Nuit blanche de Sidonie Gabriel Colette. Il n'y a dans notre maison qu'un lit, trop large pour toi, un peu étroit pour nous deux. Il est chaste, tout blanc, tout nu. Aucune draperie ne voile en plein jour son honnête candeur. Ceux qui viennent nous voir le regardent tranquillement et ne détournent pas les yeux d'un air complice, car il est marqué au milieu d'un seul vallon moelleux, comme le lit d'une jeune fille qui dort seule. Ils ne savent pas, ceux qui entrent ici, que chaque nuit le poids de nos deux corps joints creuse un peu plus, sous son linceul voluptueux, ce vallon pas plus large qu'une tombe. Ô notre lit tout nu! Une lampe éclatante, penchée sur lui, le dévêt encore. Nous n'y cherchons pas au crépuscule l'ombre savante d'un gris d'araignée que filtre un dais de dentelle, ni la rose lumière d'une veilleuse, couleur de coquillage, astre sans aube et sans déclin. Notre lit ne cesse de flamboyer que pour s'enfoncer dans une nuit profonde et veloutée. Un halo de parfum le nimbe. Il embaume, rigide et blanc, comme le corps d'une bienheureuse défunte. C'est un parfum compliqué qui surprend, qu'on respire attentivement, avec le souci d'y démêler l'âme blonde de ton tabac favori, l'arôme plus blond de ta peau aussi claire, et ce santal brûlé qui s'exhale de moi. Mais cette agreste odeur d'herbes écrasées, qui peut dire si elle est mienne ou tienne? Reçois-nous ce soir, ô notre lit, et que ton frais vallon se creuse un peu plus sous la torpeur fiévreuse dont nous enivra une journée de printemps dans les jardins et dans les bois. Je gis sans mouvement, la tête sur ta douce épaule. Je vais sûrement jusqu'à demain descendre au fond d'un noir sommeil, un sommeil si têtu, si fermé, que les ailes des rêves le viendront battre en vain. Je vais dormir. Attends seulement que je cherche, pour la plante de mes pieds qui fourmille et brûle, une place toute fraîche. Tu n'as pas bougé, tu respires à longs traits, mais je sens ton épaule encore éveillée, attentive à se creuser sous ma joue. Dormons. Les nuits de mai sont si courtes. Malgré l'obscurité bleue qui nous baigne, mes paupières sont encore pleines de soleil, de flammes roses, d'ombres qui bougent, balancées, et je contemple ma journée les yeux clos, comme on se penche derrière l'abri d'une persienne sur un jardin d'été éblouissant. Comme mon cœur bat, j'entends aussi le tien sous mon oreille. Tu ne dors pas? Je lève un peu la tête. Je devine la pâleur de ton visage renversé, l'ombre fauve de tes courts cheveux.
Tes genoux sont frais comme deux oranges. Tourne-toi de mon côté, pour que les miens leur volent cette lisse fraîcheur. Ah, dormons. 1000 fois 1000 fourmis courent avec mon sang sous ma peau. Les muscles de mes mollets battent, mes oreilles tressaillent. Et notre doux lit ce soir est-il jonché d'aiguilles de pin? Dormons, je le veux. Je ne puis dormir. Mon insomnie heureuse palpite, allègre, et je devine, en ton immobilité, le même accablement frémissant. Tu ne bouges pas. Tu espères que je dors. Ton bras se resserre parfois autour de moi, par tendre habitude, et tes pieds charmants s'enlacent aux miens. Le sommeil s'approche, me frôle et fuit. Je le vois. Il est pareil à ce papillon de lourd velours que je poursuivais dans le jardin enflammé d'iris. Tu te souviens? Quelle lumière, quelle jeunesse impatiente exaltait toute cette journée. Une brise acide et pressée jetait sur le soleil une fumée de nuages rapides, fanait en passant les feuilles trop tendres des tilleuls, et les fleurs du noyer tombaient en chenilles roussies sur nos cheveux, avec les fleurs des polovnias, d'un mauve pluvieux du ciel parisien. Les pousses des cassis que tu froissais, l'oseille sauvage en rosace, parmi le gazon, la menthe toute jeune, encore brune, la sauge duvetée comme une oreille de lièvre. Tout débordait d'un suc énergique et poivré, dont je mêlais sur mes lèvres le goût d'alcool et de citronnelle. Je ne savais que rire et crier, en foulant la longue herbe juteuse qui tachait ma robe. Ta tranquille joie veillait sur ma folie, et quand j'ai tendu la main pour atteindre ses églantines, tu sais, d'un rose si ému, la tienne a rompu la branche avant moi, et tu as enlevé une à une les petites épines courbes, couleur de corail, en forme de griffes. Tu m'as donné les fleurs désarmées. Tu m'as donné les fleurs désarmées. Tu m'as donné, pour que je m'y repose, haletante, la place la meilleure à l'ombre, sous le lilas de Perse aux grappes mûres. Tu m'as cueilli les larges bleuets des corbeilles, fleurs enchantées, dont le cœur velu embaume l'abricot. Tu m'as donné la crème du petit pot de lait, à l'heure du goûter, où ma faim féroce te faisait sourire. Tu m'as donné le pain le plus doré, et je vois encore ta main transparente dans le soleil, levée pour chasser la guêpe, qui grésillait, prise dans les boucles de mes cheveux. Tu as jeté sur mes épaules une mante légère, quand un nuage plus long vers la fin du jour a passé ralenti, et que j'ai frissonné toute moite, tout ivre d'un plaisir sans nom parmi les hommes, le plaisir ingénu des bêtes heureuses dans le printemps.
Tu m'as dit, reviens, arrête-toi, rentrons. Tu m'as dit, ah, si je pense à toi, c'en est fait de mon repos. Quelle heure vient de sonner? Voici que les fenêtres bleuissent. J'entends bourdonner mon sang. Ou bien c'est le murmure des jardins là-bas. Tu dors? Non. Si j'approchais ma joue de la tienne, je sentirais tes cils frémir comme l'aile d'une mouche captive. Tu ne dors pas. Tu épis ma fièvre. Tu m'abrites contre les mauvais songes. Tu penses à moi comme je pense à toi. Et nous feignons, par une étrange pudeur sentimentale, un paisible sommeil. Tout mon corps s'abandonne, détendu, et ma nuque pèse sur ta douce épaule. Mais nos pensées s'aiment discrètement à travers cette eau bleue, si prompte à grandir. Bientôt la barre lumineuse entre les rideaux va s'aviver, rosir. Encore quelques minutes, et je pourrai lire sur ton beau front, sur ton menton délicat, sur ta bouche triste et tes paupières fermées, la volonté de paraître dormir. C'est l'heure où ma fatigue, mon insomnie, énervée, ne pourront plus se taire, où je jetterai mes bras hors de ce lit enfiévré, et mes talons méchants déjà préparent leur ruade sournoise. Alors tu feindras de t'éveiller. Alors je pourrai me réfugier en toi, avec de confuses plaintes injustes, des soupirs excédés, des crispations qui maudiront le jour déjà venu, la nuit si prompte à finir, le bruit de la rue, car je sais bien qu'alors tu resserreras ton étreinte, et que si le bercement de tes bras ne suffit pas à me calmer, ton baiser se fera plus tenace, tes mains plus amoureuses, et que tu m'accorderas la volupté comme un secours, comme l'exorcisme souverain qui chasse de moi les démons de la fièvre, de la colère, de l'inquiétude. Tu me donneras la volupté, penchée sur moi, les yeux pleins d'une anxiété maternelle, toi qui cherches, à travers ton ami passionné, l'enfant que tu n'as pas eu,